Pamiarsa, nenun ring Desa Adat Tenganan Pegringsingan kamargiang olih krama istrine. Ring sajeroning nenun kain inucap, wenten uger-ugernyane sakadi ritatkala nenun mangdane anutin galah utawi ala ayu dewasa ring Desa Tenganan saha nenten dados kamargiang ritatkala ngenjekin rahina upacara ring adat ring desa. Tenun ring Desa Tenganan ngawigunayang piranti sane ketahnyane malakar saking taru miwah tiing. Soroh mesin tenun sane kawigunayang, tenun gendongan, sane ngandelang kawentenan angga penenun antuk ngatur benang lungsi. Wenten sawatara piranti sane kawigunayang, inggih punika pepulayan, apitan sane malakar saking uyung, tulek utawi sumpil sane malakar saking pukpuk, belida sane malakar saking les celagi, guung malakar saking tinjih, pelumpungan saking tiing tamblang, peleletan saking uyung, taktak saking pupung, pengekean saking tulang kebo, miwah tunjak saking tiing. Bahan sane kaanggen, ketahnyane nganggen benang katun saking kapas. Nanging ketah kramane numbas saking krama ring Nusa Penida, taler antuk pewarnannyane. Tenun gringsing, rumasuk tenun double ikat, sane wantah sida kapanggih ring tetiga negara, Jepang, India, miwah Indonesia. Inggih punika, ring Desa Tenganan Pegringsingan, Karangasem, Bali. Seperti saya sangat yakin, salah satu contoh untuk pelestarian daripada kain geringsing, kami sangat yakin dan seyakinnya, dan kain geringsing itu tidak akan pernah punah di Tenganan. Kenapa? Karena kami wajib pakai kain itu. Dan wajib kami bisa bikin. Sehingga di dalam proses upacara, dalam salah satu perkawinan, upacara akil balig, itu selalu diingatkan untuk proses-proses kain geringsing itu sendiri. Tentang kain geringsing, karena dalam kain geringsing itu, kain geringsing berasal dari kata gering dan sing. Gering itu sakit, sing tidak. Tetapi bukan sebodoh itu, tidak sakit ketika orang memakai geringsing mereka tidak sakit, enggak. Tetapi apa yang terkandung di dalam kain geringsing itu ada tiga warna. Merah, hitam, putih. Kalau kita kaitkan dengan agama Hindu, Brahma, Wisnu, Siwa. Dan kalau kita kaitkan dengan unsurnya, air, api, angin. Sehingga ketika kita bisa menjaga tiga unsur itu dalam tubuh kita, kita yakin kita akan sehat. Gitu. Tenun gringsing kabuatang pisan ring sajeroning kauripan krama Tenganan, mawinan tenun dados pahan sane kapatutang, sane pacang kaanggen sarana ring sajeroning pamargin upacara agama, wiadin adat. Inggihan motif gringsing sakadi motif lubeng, cecempaka, wayang putri, wayang kebo, cemplong, patlikur isi, tali dandan, batung tuung, enjekan siap, dingding sigading, dingding ai, sitan pegek, miwah teteledan. Ketahnyane ring kain gringsing nganggen tetiga warni, barak, selem miwah putih, sane kapracaya pinaka cihna Trisakti. Kain tenun inucap kaanggen olih kramane ring upacara agama wiadin adat, ring acara pawiwahan wiadin misata utawi matamba. Juliana, Bali TV.